tino ma tuumutu e nai tuaa ua uma, ia o lea e taumafai lava e faamatalatala le mafaaaga nei a. Aua e moi lava o le auala maea, po o le canopy walkway, ia o mea e fau e tagata. A o tatou mataaga nei, ia o tala o le vavau o Samoa, e le mafai ona suia i se isi, e le mafai foi ona faapea ave se tala pepelo i tagata a mea o le mataaga lea ma a. Ae o le tala moni lava ia, o moso e le o se tagata e pei o tatou o le sauaiga nei i Samoa a. E le mo gagana faa-Samoa e luti i Puava ae mapu i Fagalele. O i ngā tonu lava i Kalako Falesalale, e i ai le sa i le auala alifai, o i ngā i ai le matafaga lena o le i ai le mapu i Fagalele, o i ngā tonu lava nofoaga o toeaiina nei. Tonu foi e i ai isi itu e taua mai ai moso, o le matou silafia, o i nei aga tu ai moso ae laitiiti. E leai lava se isi, e i ai le isi ona piko i Falealili, ua outou mailoa na itu. Ae o i nei lava na tu ai moso ae laitiiti. Ia pe i ai se fesili e mafai ona toe faalauteleina ai le tatou talatalanoaga i lenei itula. Manaia fesili. O le mataaga nei, e matua le mataaga nei o tatou tuaa ma tuaa o tatou tuaa. E le iloa po o le a le tausaga. Tusa ua ova atu ma le 200 fia tausaga talu ona i ai nei mataaga. E feola ifo tatou tuaa ma tatou matua o tatou ua i ai le mataaga lea. Ae o na te titi nei, e le o community boulevard. Ua mai tagata mai Australia taitai e fai ma latou souvenir. Taimi na e le i ai ni tagata nonofo ia na vaitaimi. Tusa o se o lau faatusa i le tausaga po o se mea agai i tua i le po o le 1000 po o le 800 agai i tua pe a fika i o tatou matua, matua o tatou matua. Ia, o tala ve tala e saunoa se tausaga e fika i ai. O lou tuaa lea na maliu i le 2012. O ia sa faamatalaina le taimi na amatalia ai le mataaga nei ma ona fofoa mai le mataaga nei, o le 1966 e po mai tau o le afa le gaoso ai ngā, o ngā tausaga tonu lava ngā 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 foi nei, ngā mafua ai o ngā galueaiga nei fanua. Ae le i faapea foi na tofia mai le matou aiga a mea faapea o tulaga vai la ua kui i no. O se faamanuiaga foi ngā le matou aiga. O tofitofiga lava a a nei itumalo i fanua ua lea ua i ai foi i luga nei le tamā nei ona o le o lou grandma o lona tamā lea ua na ia mauaina nei fanua. Lea la, ia, e pasiaʻi ai i au tupulaga, uma atu lea au tupulaga, pasi ia o le tulaga la lea e fai nei, ia e auauai lava, auā foi a le poto le gutu tautala, e le iloa pe faapefea ona faamalieina i tatou, a, aua e le le aoga le tou taliu mai ma tou omai e fia faafofoga i mataaga nei, ae le faapea o le a avatu ni tala foi ia ia e pelogia ai outou ma tou talitonu ai, a. Ia, pe i ai se isi fesili faa manaia atili ai le tatou. Tusa agai o lou tele o le tele o tagata ia e agai i lua moso o le vae ae ou te logo isi tagata ia latou te le iloa moso i le talaaga mai o moso a o laitiiti mafuaaga foi ua i faapea ua sauā i ai. Pe mafai ona e toe faamatala atili mai atu i matou ina ia matou malamalama atili faamolemole. Malo faafetai. Tusa o fesili taua e tauga o le mafuaaga lea e maua mai lau fesili. O le a le mafuaaga valiga tu moso i Fiti. O le fesili taua lena lea e tuitui nei i tatou faapena uma tagata matutua ma aoga e omai. O le fesili taua lava lena e tuliloaina. O le a le mafuaaga ua ala ai ona tu moso i Fiti. Ia ua lelei, o le toeaina nei, e i ai le fanau toalua a moso. O le fanau ia toalua a moso, o laau nei i Falealupo, o le ifilele ma le pau. O laau foi na e lua, lea e fau ai fale, fau ai autoi, e agagata ia koe taugata, ma e le mafai foi ona faatauina i tua atu i nisi nuu po o nisi tagata e fai mai. A, na o i na o nei lava i Falealupo e i ai le laau lea. O igoa na fanau toeaina. A o fanau foi nei toeaina, e le o ni tagata foi pei o tatou o sauai foi a. O le mafuaaga lava ala ai ona tu moso i Fiti. Tusa le faapea o Fiti e Fiti, o Tutuila i Manua, Fiti uta, o lea e i ai le isi vae toeaina. A, o i ina tonu lava le isi vae o moso. O le ala la ua ala ai ona alu moso i Tuifiti, na alu e faamalie le Tuifiti e tusa ai ma lana sau, e fia nofo se fanau o moso. Ae sau, e le ni tagata o laau ia fanau toeaina. Ia o se tala atu lea e faamalamalama atu i ai le faafofoga ia.